Ngasigi oiba tongan page kharagi post sing collection tawbagi manungda iduning tawhairiba page asigi post amani khak lokhatjaraga ahanbo ina miyamda kodol tamjage amadi video asibu miyang tabiriba punamakpu Loktak Mapao updates ki mekaidagi taramna okchabaga loinana ikai khumnabu uchari Liangmai Naga Singi yum Khara Senapatida Khanghoudna Thugaikhiba Senapatigi Marinmai Ramkamai village ki manungda Liangmai Land Development and Authority ki makada sangat sagatuna khundaduna leiba yum Khara Khanghoudna makhutta khulai afaba paiba miyoi yauna khunja kharana laktuna village aduda leiba yum Khara amang ata thoonkhre thodok adu ngasi nungthil pung amamuk tarakba adwaida Liangmai village leaders sing leitabagi khudong chaba lauraga thokibani thodok thoklingai gi matamda Liangmai village ki leader makhai tamaida Liangmai people convention ki meeting yauri panba yabadi Liangmai Land Development and Authority na occupy tawriba lamda sariba yumsing adu unauthorized encroachment ni haiduna claim tawduna Mairanmai Ramkamai village authority na eviction tawinaba notice ultimatum mamang chahida NSN GPRN gi order ama palladuna hairakhiba laikhre mafam adu disputed area oina lairakpani yamna ngakpadi Senapati manungda NSN GPRN yamna active oina tabak toromba asini Nagaland da NSN faction kaya lay maming oina pallabada NSNU NSNR NSN GPRN NSN IM amadi NSN K Manipur da NSN IM khakta active oina operate tawbra hairaga atopa NSN singsu chaun operate tawduna leremliba asini PSC gi makhata na any Kuki leader amada hangbiyu India government na khoida separate administration pige hairakpra haidana full confidence ta yes haina khumlakani 100% PC confidence tani makhoi gi separate administration phangani haidana Meitei da lan hauliba ase Kuki singna taliba lamgi ayamba portion di kadaidano Nagana khundaba Nagagi lamni haidana thainadagi claim tawraga lakliba mafam ngaktani Nagagi mathakta lan tadana Meitei gi mathakta oina lan taribadi karigino political decision lobada Meitei na yadrabadi yaroi because of historical evidence administrative decision making structure Meitei na yaragadi makhoi gi separate administration phanglagadra haibagi uhang asini big no Nagana yadrabadi yaroi Meitei Naga anina yadragasu India government na yaragadi makhoi gi separate administration phangani haiba asi Kuki singi dream ni aduna Kuki gi lan asi Meitei amadi Naga animaktani phase wise or simultaneously to face war gi nganna plan tawkrabani Naga gi leaders sing da amuk hangbiyu center na Kuki sing da separate administration Naga gi lamdagi pige hairakpra answer big no center na Naga leaders sing da Kuki gi separate administration pigani hairakhiba leite Meitei Kuki lan asidi ethnic class ni Meitei na ST demand tarukpagi thokhibani haina khumlakani Naga leaders singsu Kuki gi SA pirakadroba mandana 2016 new district creation rollback tawphawba hairure Kuki singsu Nagana hairiba adu adum yai maramdi district creation tawduna infrastructure sem sadana administrative convenience ki setup sembal loidana salaiba chahi tara suraba district amuk rollback tawba haibasi any government na yarakloi haiba khangi Christian gi mingda Meitei Kuki lan asita Kuki na Nagada michang khomi Christian state ama Myanmar India amadi Bangladesh manungtagi Kuki singa tanaraga US na semna ba honari maduda hayeng Naga singsu yawgadabani hairi Christian state ama US na sembigani haiba tabada Naga su pungpang pangthai maramdi makoisu Christian chatpa US na thajaba purupni Nagagi political demand phangnana ba Chinaga asukkoina relation thamlakba ase ngasi pawba mai paktana laikibani handakti phanglado boy khanduna tumin leiri Naga Kuki landa Meitei na neutral oina laikiba adugumna makoisu Meitei Kuki lan asida neutral oina laibana phai haina khali lan haiba asida bu mihat mipun asi ana ngaktani kanasu pamnati Kuki singna hanjin Naga sing da attack tawbadagi hendoktuna Nagagi lamda Nagana yum saba yaroi haina thinglakpa asida Naga singsu Kuki gi attitude ase karino khali amaromda Kuki sing phongna phurup atai dasu lan tawnanaba plan ase Nagasu udabanate Meitei gi leaders sing da amuk hangbiyu Kuki gi separate administration pikhigadra political leader makhaina di piroi herakani CSO sing na di India gi attitude ase gyan tade Kuki da
Indiana tongsilaga lan taholiba asina takpadi Kuki gi pressure da nampuda SAP nanaba India government na plan tarpa yai haina khumlakani India government strategic analysis singda Meitei Kuki lan gi matangda amuk hangbiyu Manipur gi lan asi Jammu Kashmir da tawriba lan asidagi saruk tara 10 times hena lui North East ki insurgency group sing loishinanaba Indiana plan tawri masigi manungda Myanmar manungda tawriba lan asida India su strategic move chatli China gi strategic move thinganaba Indiana honari herakani India government uriba asina as all rivalry China gi strategic move amadi North East insurgency namthaba asi khaktani Manipur manungda Naga Kuki amadi Meitei khanaba makoina tungde Myanmar manungi lan India gi Myanmar manungi project resource mobilization amadi China gi strategic move sing asida fully concentrate tawraga leire atai kanglukki lalauba sizinadana Kuki lalauba sing India na sizinariba asi karigino atai kanglukki lalauba asing asidi India government na haibada hekta yaroi Kuki gidi lalauba sing asi proprietorship si leader aduna sikibada mahaki imung manung machin manauna amuk leader ohewgadabani natraga leader aduna yamna chanaba mi da leader hapamgadabani makhoi gidi leader aduna yakhargadi adum yare proprietorship oibanina private army group tauna sizinaba yai organization adugi specific attainable objective leite leader aduda tumina benefit khara pi kharaga nangna tokpa phanaba hayu silu nangi makha taba mayam control tau hainaba adum yai not to remember karigumba India asi kaidana Manipur Nagaland to khaina taraba phawbada mafam asida leiriba ethnic tribe Naga oigera Meitei oigera adum punna leigani Naga nang yawba yaroi chahi chama hena Manipur da leiraklaba thadau nang yawba yaroi Meitei nang yawba yaroi haina tanthokkiba yaba amata natte amata leite hauzik tawriba sing asidi piti ethnic internal conflict interest ni ego leiba ethnic leaders singda mina inchinbada chatpa masagi benefit interest yenglaga thoonba lan ngaktani haiba wafam sing PS asina phongdongli PS asimaki makhata tharakba posta Kuki Singi mass recruitment technopal district ki January 15 da tawri training chatkadaba singna purakadaba polam singi list makhada piriba ase toothbrush black pen black shirt iru janaba polam khungup knife bible toss line chingba nongmada changdraba yadraba polam sing puraga la uhairibani training gi maramdi maichai khakta natana atopa purup singasu lan thokningai maram chawna leire aduna Kuki nipa khudingmak lan gi training chananaba sem saw hairibani Kuki gi separate state demand tawriba asi ayamba portion di Manipur gi Naga taba mafam singdani maram aduna Kuki singna maichai khakta natana Naga sing yauna amuk Meitei Naga animak lan soknaba ngamnanaba moongda plan tawi India gi plan strategy na amani Kuki singi plan strategy na amani adubu hauzik phawbagi di India gi policy makada makoi chatli upper hand lakpa matamda India na haibada Kuki singna yaraktabasu yai India government na Myanmar sarkar gi ayaba yaudana more check post hanglaga Kuki sing satok sasin tawba holiba amadi somda training tawba hawgadoriba asiga mari yamna leinai Segang region ta PDF na control tawba ngamdriba ase India government ki matengna control tawba ngamnanaba lalong yatpa hawribani USIP gi article amagi batung ina Segang region amadi sin state singda humanitarian aid spinaba US na India da haikiba laikre arm rebellion ta humanitarian aid pi bahairiba ase kari kari polam no haidrasu adum khanglaba wafamni sin state ki rebel kangbu na control tawre Segang region ti rebel sing na control tawdri moregi border gate hangba asina Segang region ki PDF amadi Kachin state ta leiba miyoi sing amadi KIA sing dasu logistic support piba khakta natna sana thaknaba medicine gi polam singsu India dagi thajinba ngamlagani haiba wafam sing phungdokli makha satarkpada kwakaitel 360 hairiba PSSC gi post amani khaklokot chadaka thamjage Kuki na paite ama hatle soikibadagi hatpani hainari ahal singna lupa lak mangana yasinakre naha singdi shaungna hori singa lomdani haiba wafam phongdongli makhadana aikhoi amatta oina punchinduna ani suba Manipur lobby ama sema mathau tarakli haiba thawai medal gi wafam phongdongli makha satarkpada aroiboina Manipur police control room gi post amani khaklokot charaga aroiboina miyamda kodol tamjige Urkhol district ki Luntong Maifai PS ki manung chana leiba phali hin range ta Manipur police taragani panchuba Assam Rifles Forest Department Executive Magistrate ki apunba team na 90 acres park chauna tharamba pupi yanthalaba matung pupi adubu ngak senaba saramba loksang taragani thoi amasu mai thadokre hairi makhatana pupi asibu tharamliba miyoi sing masak maming khangdoknaba affair ama restart tawkre hairi
अरोइबोइना नेशनल हाईवे 37 अमदी नेशनल हाईवे 2 दा पोचै पुदुना लाकपा गरी इम्फाल दा थुंगलरी हाइरी नेशनल हाईवे 37 अमदी नेशनल हाईवे 2 दा लमदम असिगी तंगाई फदना नोमदा चंगद्रबा याद्रबा पोचै पुदुना लाकपा गरी सनीगे कुनगा माथोय अमदी चहुंगा यंखैगे माथोय हाइरिबा लंबी असिदा अपनबा यावदुना पुसिलखरे मखाताना पोचै पुसिलखपदा खुदोंथिबा थोक्तनबगी दमक चिंगनाय ओइबा मफमसिंगदा सिक्योरिटी फोर्सना अकनबा चेक्सिंग थरांग लौखटखि मणिपुर डिस्ट्रिक्ट पुनमक्ता पामदबा थौदोक थोक्तनबगिदमक चिंग अमसुंग तमदा पुन्ना चेक पॉइंट सामगा तरुक हांगदुना अचत अवोंगसिंग चेक तौबगी थबक चथखरे हाइबा वफम असि थमजरगा ngasiगidi matang saida loisinjare।